Ti Masakbayan. Ti napalabas, tinulungan ni Melba da Tyron ken Cindy. Tapno makasarita dati babae ti Amada. Natakwatan da nga rod ti address ni Shirley, a babae ni Roland. Kat dita, nagpakpakaasi nga rod dagiti ubing ken ni Shirley, nga adaywan da kuman ti Amada. Tadida kayat nga aglidliday ti inada. Ngem na sao ni Shirley, asaan na amaaramid dayta. Ita gagayam, denggen ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana pauwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Di ka kadimaasyan kadagiti anak da, nga imay da nagpakpakaasikan ka. Sorry ni, nyamyak maaramid ti kayat da. Asino da kuma amang dadaol iti kinaragsak mi kin ni Roland? Ha? Isuda ti pudno ang pamilya ni Roland. Ngam, siyak ti ayatan ni Roland. Kabailan ni Roland atal likodan ida, gapo kanya. Iso sorry lang ngan dagijeng uping, tadyak idapatgan. Natangkan mo't gayam ti puso man niya. Talaga, awan makaagaw kanya kin ni Roland. Nga uray agpapan iti pamilya na. Sa dino tinapanan ni Roland, aping nga awan dito'y appointment. Roland! Roland! Sa dino nga ta tinapanan na, taapay asaan ang nagpakada kanya. Ha? Dayjay tumit atumboy. Nagbayag anak isarsarita kanyak. Manaktak lang. Okay kayo lang di talikod, Tyron, Cindy? Uninang, Wan, tita. Dumagas tayo itimay sa a restaurant. Tamangan tayo pa'y. Amangan numabisin kayon. saan ninang? Saan kami pa'y amabisin? Sigurado kayo? Uninang, No kasta, aglayon tayon ijabalayo. untita, Apay nga itaypay asursurutan na kami day ta a kotse. Itaypay nga da iti malikodan ni. Saan mo't nga rod nga ag-overtake? ha? Ninang, kutsi ni daddy day taad di talikudan tayo. Wan nga paiso ni daddy. Anong niya? No kasta. Ni Roland day ta. Idiretsok lang ta yung kotse. Bayak di ta sumarsaruno kada kami. Ang busbusinan. Nalabit akayat na nga isardam ko ti kotse. Ngam saan ko nga isardam. Aglayon kami kit din ijay balayda. Tay giant ti kotsa nagluganan da Tyron ken Cindy ngay man maneho ni Marimel ba? Itian niya agapong agdada itay itibalay ti kaaruba ni Shirley. Isuda ka iti kinasarita ni Shirley. Anya ti nagsasaritaan da? Surutak lata ti kotse. Kaya't ko kumaakasarita ida. Ngam di namat isaldeng ti kotse da. Oh, insublikon dagiti anak mo, Mare. Agawid akmatan. Wan, Mare. Oh, simbang putan ni Roland. Nalabit akasarita na ka. Ket iti ka nito nga adda parikot. Awagan naklaang, Mare. Wan, Mare. Ngam apay ko mga da parikot. Agsarita kayo iti asawa, Mare. Inton bigatan ti panagsarita ta. Agkita tantulaangan ijay office. Anya tiga po na napanda Cindy kan Tyron ije balay ti kaaruba ni Shirley. Kat kadwada pa ni Marimel ba? Shirley? Sungbatam ti saludsod ko. Awan amok iti dayta. Binaon mo kadida kiti anak mo, ama pan makisarita kini Shirley. Tapno agsina kami. Anya? Awan bibiyang ko ken ka. Iso adinak pakibibiyangan.
Ket tapno awanan ti parikot. Nasaysaya at no pumanaw kan dito'y balay mi. Kasta? Saan kan apagan ano? Agsinatan. Sorry, Mami. Ngam nagpatulong kami kan ni Ninang Melba. Tapno maamuan mi ti pagnanaadan ti babae ni Daddy. Kat nakasarita mi, Mami. Anya? Numalagip mo jay babae nga imasidag idi kada tayo. Idi adda tayo iti may sa restaurant. Isuday jay, Mami. Jay agnagan iti Shirley. Wan. Malagip ko. Diyak malipatan tiro pa na. Nagpakpakaasi kami kan ni Cindy. Nga adaywan na kuman ni Daddy. Ngam, kunana adda tayo kano ti umadayo kan ni Daddy. Saan nga iso? Ngamin, adayo ka nung nga iso ti ipatpatag ni Daddy. Saan tayo ka nung anapatag ka ni Daddy? Napatag kayo ka ni Daddy yo, anak ko. Day talaang taadang amin sa bali a babae itibiyag na. Nupay kasta, saan nyo agurguraan ti amayo? Isulat ta ti amayo. Mami, apay ngay nga adda babae ni Daddy? Tunggal may sa, adala ta pagbidutan na, anak ko. Kat bidot ni Daddy yo, ti panang tutup na iti sa bali a babae. Mami, Nga mamati kadumtang to ti aldaw a makaamiris. Tunggal tao ngagbidot kan agbasol. Dumtang latakan ko na ti panagamiris. Kat agbalbaliw. Dumtang to nga taday taken ni Daddy, Mami. Uwan anak. Kat agsoblin to ti sigot aragsak iti pamilya tayo. Kasta ti imbaga kada sendi kan Tyrone, mama. Tadyak kayat aguraan da ti amada. Pagyamanak, tadi mo ita tinurukan amang gura iti amada, iha. Saan ko nga aramidan ti kasta, mama? Helena, Pumanawag ti balayo. Kat isurot ko dagiti anak ko. anya, Wan, mama. Diyak kayat amaya dayo da kanyag. agnaad kayo kadi kadatatang mo. Wan, mama. Ngam kasanon, marigatan lakit di dagiti ubing. Ngamin, adayo ijay ayan datatang mo. Kat ijay sentro ti pagad-adalan dagiti ubing. Mama. Ay, daytaitan ti madi. Apektado dagiti ubing. No kasta. Agabang kami laangan ije sentro. Elena, iha, maawatak tirit nam. Ngam numabalin, uray agyan latan dito'y balay dagiti uping. At daag mo at amangaywan kadakwada. Siyak ti mangsukon kan mangitulod kadakwada ije pagadalan. Mama. Di kagdanag, tadyak idabaybayan. Pangaasim, Elena. Agyan dito'y balay, dagiti apo. o sige, ag-lunch time. Di mo kunaan, adi ka mangan. Awan ganas ko, mare. Mari Elena, pasensyakan iti naramit ko ha. Pinatgak lang tikid daw ni Tyrone. Ngam, natangkan ti puso di babae nila kay mo. Agyamanak iti panang tulong mo kadagiti anak ko. Diyak ni namnama akas ti aramitan dagiti anak ko. Kat maawatak ida. Gaputa sa anda akayat nga ada sa bali a babae iti biyag ti amada. Malaksit kanyak. Isuda pa yan amismo ti mangipamuspusan. Tabarang makaamiris ti asawam. Kan ti babae na. Wan nga rod, mare. Ngam agpadpada anatangkan ti puso da. Kasanuitan. Saan ko nga ibili ti bagik ka ni Roland? Naaklon ko at talaga anapukawan ti panagayat na kanyak. No pay jak ko makayat ti pumanam iti balayda. Tadyak kayat amasina-sina kami. Ngam ison amismo tinagkuna a pumanawag.
Nagalasan. Pumanawak iti balayda. Tapno saan akon ang masaktan. Kasanon, dagiti anak mo. Nagpakpakaasi ti katugangak. Asaan ko nga ipanaw dagiti apona. Kat nawaya kanulat ta amang sarungkar kadakwada. Kat tangay nagpakpakaasi ni mama. Asaan ko nga ipanaw dagiti uping. Agtong palak iti kayat na. Agliday lakit di dagiti anak mo. No pumanaw ka. Nasaktan ako unay Marimel ba? Iso akayat ko ti pumanaw iti balayda. Tapno iliwliwag ko ti sakit tinakam ko. Di kay agdanag anak ko. Kanayo nakto asumarungkar dito balay. Sapay ko mata maawatan dak. Masaksaktan ka, gapok ni daddy. Isu pumanaw ka, mami. Wen, kayat kayo nga isurot. Ngam naliday ni lulayo, no madayo kayo. Saan na bale, takas itinakunakon. Kanayo nakasumarungkar. Sige, mami. Maawatak. Cindy, pangasim tadi ka gumurkura, ha? Mami. Sana nga umadayo kada kayo. Kanayo nakto sumarungkar. Pinapanaw nak ni daddy yo. Ngarod, pumanawak. Ngam di na kayat asawan apanawan kayong matan. Tamamati ak adumtang tumatlaang ti panawan. Ngagsubli ti sigod aragsak ti pamilya tayo. Mami. Diyak kaya ta pumanaw kayo. Diyak kabailan. Cindy, anak. Cindy, mapanlaang agaliwaksay ni mami. Ngam agsublin tumatlaang. Basta diyak kaya ta pumanaw ni Mami. Ngam Cindy. Sumaratak kada kayo, Mami. Uray sa dino ti papanan niyo. Maawatam ko matirik na ni Cindy, Elena. Mama, Saan ka di amabalin nga agan-anos kalatan, Elena? Saan ka pumanaw dito, iha? mama, Maawatan ka, iha. Nga mabalin ka di asan ka lang na pumanaw dito, mama, Pangasim, Elena. Diyak kaya't asinaam ti anak ko. Tamamatiak, adumteng tutigundaway nga agsubli ti panagayat na kan ka. mama. Siya kun ti makaamo iti babae ni Roland. Iso ti agsongpat iti panakadadaol ti pamilyayo kin ni Roland. Sige, mama. Saan ako na pumanaw diti balayo? Ipagpagapo kadagiti anak ko. Agyaman na, iha. Adda ka pa ilaang dito'y balay. Kunak no pimanaw kan. Gaputa saan akayat na tayron kan Cindy a pumanawag. Agraman ni mama. Nagpuskulkit din ti rupam. Sige lang. Ibagam ti kayat mo nga ibaga, Roland. Ngam saan ka pumanaw ditoy? Pues, awan manamnamam kanya. Gaputa saan kan nga ay ayatan. Sige. Awanin bibiyang ko kan ka. Aramidam ti kayat mo kat kastakmat. Agbabae kalatta. No dayta ti pakaragsakam. Awan bibiyang ko kan ka kat awan mat bibiyang mo kanya. Awisan kayo nga agdisco. Siyak ti taya. O sige, ngam saan tayong agbayag ha? Kan di tayo agbartag. Wen, saan tayo nga agbartak? Anya ti bakunam, Elena. Sige. Awagak ni mama. Taibagak. Amaladawak nga gawi. O sige. O sige, hinti agdisco. Kalpasan ti trabaho. Sayang, saan ta matuloy iti panagbakasyon ta iti beach resort, sweetheart? Gapo ta di mo matkayat? Sana mabalin nga agliva kita. Ado tinas ka nga ramida ka di opisina. Okay, maawat na. At dapat sa bali agundaway para iti date na. Ngam kayat ko nga ag-relax tamad, sweetheart. Mapantag disco. Siyak ti taya.
Sige, sabagay. Nabayag asanak nga minom iti arak. O sige, intaag disco. Agrupat nga ruden, tamapantan. Sorry, Mare. Imawag nila kay ko. Ada ka nung amin sa nga ilimi. Simbangkat ka no dagiti katuganak. Narigat mo at no awana. Kasta? O sige lang. Mapan ka lang, Melba. Siya kundi baka mo ko ni Elena. Itulod kong tulangan. O sige, Elena, di ka agbartak tapno makapagmaneho ka. Juan, Mare. Siya kundi baka mo ko ni Elena, Melba. Talaga ani Roland ti adda di pangir alamisan. Juan, mailasin ko ti babae akadwana. Isuday tatain masidag idi kada kami. Idi adda kami iti maysa restaurant. Ti agnagan iti Shirley. Ti babae. Nakakayagkat ka ni Roland. Oh, Elena, nakaululi mo ka. O sige, uminom talat ta. Juan Jake, Kunak man, di mo kaya tagpartag. saan man? Magusto ti arak. Ni Elena day jay Asino jay kaduana? Amo, no asino tikit kita, sweetheart. Ti babae iti bangir alamisaan. Kasla karupro pati asam. Ti awanan pa a babae. At dakit din dito yung umin-inom? Oh, sweetheart. Bay amon ti asawa. Boyfriend na lakit iti kadwana. Dahito yun. Sinalabayan ti lalaki. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayam, di uliwayan na dinggan, tituloy te seryetay wita alawas ana paulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, nakapungtot ni Roland. Gaputa inatap na, abinilin ni Elena dagiti anak da. Ama kisarita ken ni Shirley, tapno adaywan na daytoy. Gapu iti dayta, pinapanaw na ti asawa na. Pumanaw kuman ni Elena, ngam linakdan ti katugangan na. Ijay opisina da, inawis ni Jake ida ken ni Melba, tapno agdisko, kalpasan ti trabaho da. Imanugot nga rod daytoy, tapno makailiwliwag, iti sakit tinakam na iti asawa na. Iti dayta gundaway, nagpakadaadagos ni Melba. Gaputa inawagan ti asawa na, nga agawid ta addasan na ilida. Nagbati nga rod ni Elena, akadwana ni Jake. Ita gagayam, denggan tituloy ti seryetayo ita alawas ana paulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ni Elena day jay Asino jay kaduana? Amok na asino tikit kita, sweetheart. Ti babae iti bangir alamisaan. Kasla karupro pati asawa. Ti awanan pa a babae. Taadda dito yung umin-inom? Oh, sweetheart. Bay amon ti asawa. Boyfriend na lakit iti kadwana. Medyo, sinalabayan ti lalaki. Agkanan ti lalaki. Oh, salpag day jay lalaki. Oh, makita mo, Roland. Boyfriend na dayjay ko nagtuman. Oo, kita nga. Nairot ti panangarakot ki lalaki kan kwa na.
Kung damay ko itanong kini Elena. Uraya ka maparte ka ti gusto. Kalpasan na. Irwar ko dito eh. Arak pay. Agralag ka. Iti arak. Well, ado ti arak Elena. Uminom ka lata. Sige lang. Uminom ta. Nabarta ka Elena. Arak pay. Kayat ko pay. Sana na. Wekan. Rumwartan dito eh. Mapantay kita gusto. Elena. Hindi pa lang gusto akan ka. Hoy! Lalaki! Ano ti? Tay pa'y apalpaliwan ka! Hoy, Roland! Agsabli ka! Jay, tumat ang babae. Nung apay nga da dito ay. Ha? Anya ti kaya't asawan tinaramid ni Roland. Inlugan na iti kotse na ti awanan bain nga asawa na. Anya tinapasama kin ni Elena. Ta sinakroy mo matan, Roland. Nabarta ka di? Wan, mama. Anya, ala, apa yan nagbartag? Mala, sikat di makaambukan ko, ana. Ikatam day tasandal na, tasukatam ti kawas na. Mama. Sige, panawan kan dito'y sila, jo, iho. Sikaan ti mangbanyos kan ko, ana. Nabanyusan, kan nasukatakon ti kawas mo. Sige, maturog kan. Nene, Elena. Inggoyod nakmatan. Roland. Hindi na kun ay ayatan. Ay ayatan kalata. Ha? Roland. Inarakop na. Elena. Saan asungsungbatan ni Roland ti cellphone niya? Ha? Ti buwisit ang lalaki? Anya ti kaya't asawan da ito eh. Nangipananakin ni Elena. Apay anas kan nga aramidin na ti kastoy. Di na pa'y lakit binaybay ang dayjay a babae. Total, saan namat ngay ayatan? Ha? Saan ang mabalin nga agawan kanyak ni Elena ni Roland? Balsak ti awanan bain a babae! Nagsapa kayo ang nagriing, mama. Pada kayo gayam diti kusina. Oh, ato'y di kape, iha. Ag kape ka, bayat na pudot pa, eh. Nasakit ti ulok, mama. Una, tanabarbartak ka nga insangpat ni Roland, iti kalman. Intulod na ka ni Roland, iti siledyo. Pinanawa kay Jay, tapno masukatan na ti kawas mo. Kan mabanyusan na ka. Maawatak ti isam mo. Mama, Ala, kapekan, tamang isagana ak iti armusar. umaikan Roland, nakasaganan ti armusar. Kagiddan mo dagiti ubing nga agarmusar. Asino jay lalaki akadwam iti kalman? Kasta unay apa nangarakop na kan ka? Ngam ayos laan kan ka? Ni Jake, ti katrabahuan mi ka ni Mari Melba. Paggugustom launay nga arakupan, kan agkan na ka? Ay, nabarta ka. Diya ka mo kasta ti inaramid na. Kurang nalaik katanan ti kawas mo. Anya? Apay ngamin nga da ka iti dayja lugar. Addaan kan iti anak, ngam napan ka itjay. Agoray ka. Apay ka di akapungtot nak? Saan ka di adina kun ay ayatan? Awan bibiyang mo kanya, kat kastakmat kan ka? Awan bibiyang mo kanyak, ngam makibiyangak latakan ka,
Gaputa adda ka pailaang dito'y balay ko. Kasta? Kat ti panangar arakop, kan panangag-agak mo kanyak, kalpasan abinanyusan nak. Anya ti kayat asawan day jay. Asawa ka. Kat natural lang day ta. Kat jak kayat nga ulitam ti naramid mo ha. Sika kadila ang ti adda karbangan na nga agragsa. Anya. Siyak, awan ka di karbangak ang mga ramid iti kayat ko? Iti pakaragsakak? Naragsakak no kadwak ni Jay? Anya. Naragsak ka iti den na ti babaim, saan ka di? Pues, kasta akmat, naragsakak no kadwak ni Jake. Iso adinak pakibiyangan. Gapo tabagim laang ti pampanunutam. Kang ronaan na. Awanen panagayat mo kanyak. Iso amanipod ita. Dinak matan pakibiyangan iti kayat ko nga aramidan iti biyag ko. Asino din ang ipanaw kan kay discuss iti rabi, Elena? Ti asawak. Kunak man nung nagsina kayan. Dinanugnak nila kay mo. Jack amo no apay. Di mo amo ti gapuna? Abartagak namin. Sige, lipatan mo na. Pudno ka da nagsina kayo na iti asawa? Juan, nagsina kami. No basta mabalin ka diti agdaton kan ka? Ikarikan ka. Saan kan to apagladingitan? Anya. Bayan na ka mangiparik na iti panagayat ko kan ka. Kasta ka day, abalayan? Nabalayan. Barang maurnos dan umatlaang ti relasyon da. Ay, anyan da Roland kan Elena. Ti anak ko, ti ayan ti pitot, abalayan. Sa bagay Ay kitala. Sapay ko mga raw tagsubli ti sigod anaragsak a relasyon da nga agasawa. Mamati akasta, abalayan. Kay tahdag iti ubing ngay abalayan. Ayan da. At dadan iti pagadalan Ay sayang. Nasapsapa ako tapno naabutak ida. Ala, ina ko nabalayan. Katagyaman imayak lang nang yag itinatang. Nabalayan. Katagyamanak. Takan ayon ka amang yag iti presko anatang. Sigagayam da ita, Joel. Apay nga da ka dito. At dalain tulod ko di tadaya pasahero. Kumusta kan, Marjo? Kastila ta. Nasayat mo. O anya, kumustan dagiti uping, Joel? Nasayad da ka no, kuna ni Melba. Kayam, kasangay ko yung Sabado. Kat awisan kayo amin. Kasangay mo? Adot isaganak. Iso nga awisan kayo. Agraman dagiti ubing. Kastamat kan tinana. Takayat ko ama-amam mo. Aya. Awagak to ni Melba. Taibagak day takon ko ano. Sige, dumaray kami to. Alangarudan, Marjo. Tagpasada akpay. Sige, Joel. Namnamag ti kaadam to yung Sabado, ha? Ariglado. Wen, Elena, kasangay ni Marjo. Ti Tomboy anang tulong kada kami kadagiti anak mo. Tapno makasarita na ti babae nila kay mo. Oras siya, imbitado. Kasta ti kuna na kanyak itay imawag. Ngam, saan ka di nga ije ti ayan ti babae ni Roland? Wen, agkaaruba da mismo. Ngam, Awan tinasken a pagbutngam. Kan maysa, saan asikat ti agbasbason? No di kat nilakay mo, kan ti babae na. Mare. Saan kan nga agpangadwa? Dumaray tayo kadagiti anak mo. Ha? Kita ang tinakatugaw iti asidag, Mare. Nilakay mo. Umay na kansamot sukunan. Imposible. Kung adamat ko check. Elena, Elba, awisan kayo nga gisnak. Hintay merindan. Mabisbisina kon. Elena, oh my God, nagawit tan. Uy, agawid kayo kanon, Mare. Ingkan. Sige, Jake.
Intayo at birinda. Oras siya. Mabisinak mat. Sige, hintayan. Usaron tayo tikot check. Okay, intay. Umaykan! Itatan na! Ha! Mabit lang. Anti, nakagan. Ikabil ko lang ti seatbelt mo. Aday ta. Naisimpa ko ti seatbelt mo. Dapat ko check. Ngam apay asukunin na pala. Gaputa mo kasumurot ka manan iti dayja lalaki. Ni Jake? Anya ko matidakas na. Katrabaho ak ni Jake. Di kat sumanao. Jak kayat amang nagtimay papankan ko na. Sinukon mo ni Elena, Roland? Wen mama. Apay. Nasken ka di pala damagan nyo dayta, mama? Saan ka di akayat mo apumanaw ni Elena dito'y balay? Sanitan. Nagbaliw ti panunot ko. Anya ti kayat asawan na ita, iho. Ay. Sa bagay, adada pumimpintas ni Elena. Sayang ba't, no agtinag iti sa bali a lalaki. Mama, Iho, nag-asat ka, gaputay so ti asawam. Amom ka di, ay ayaten na kaunay ni Elena. Iso apang nga asim, iho. Di mo ko man saktan, tirik nana. Tamang ano agbabawi kanto, iti-uti na. mama, Napintas ti asawam. Awan makunakan kwa na. Kang ronaan na, addaan nakyo ang nasisingpat kan manakam. Katuray isoda, masaksak tanda, gaputan agbabae ka. Mami, apay kadingadda kayo pailaan dito itirasa. Anya ti araramidan nyo dito'y terasa, Mami. Agpapaangin naglaang anak ko. Ala, ingkay kat maturugan. Sumaruno akton. Mami, kayat yo ka diti gatas? Tayalaan kayo? Uno, anya ka diti kayat mo nga inuman. Kabayatan ti panagpapaangin yo, mami. Okay, aglaang anak ko. Ala, ingkay kat maturugan. Sige, mami. Intan Cindy. Good night, mami. Good night, Mami. Good night, anak ko. Ay. Agpaangin nakbit. Sakbay nga inak maturog. Elena. Ur-urayan na ka di nga umay dito itirasa. Anya, apay ko mga orayin ka. Inak man laangan maturog. Oh, titakyak ko. Elena. Ay ayaten na ka di pailaan. Ay ayaten na ka di pailaan, Elena. Oray nagbabae ka. Oray na saam ti marikrik nak iti kaunggak. Oray kayat nakon niya isina. Ngam aklonak nga ay ayatan kalata. Pakawanan nak. Di kagdanag. Saan ka nasaktan? Ikan nakitigundaway. Tapno may panagnak ko ti panagbabawik. Roland. Pakawanan nak kuma, Elena. Wen Tyrone, nakitak dadadi kan Mami. Idi na panak iminom ijay kusina. Sinakroy ni Daddy ni Mami. Ha? Wen, kat simrak da iti sigod asileda. Nakitam? Wen, sana ka nagpadlaw Naglimangak ngamin. Jak kayat ama singak ida. Ayos! Nagkinaawatan damatlangan. Ayos! Agkinaawatan nga tan, da Roland, kan Elena. Gagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, te seryetayo italawas, ang napaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo,
ti Masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay witalawas, anapaulwan, relasyon. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Wen Tyrone, nakitak da daddy kan mami. Idi na panak iminom ijay kusina. Sinakroy ni daddy ni mami. Ha? Kat simrak da iti sigod asileda. Nakitam? Wen, sa anak ang nagpadlaw Naglimangak ngamin. Diyak kayat amasingak ida. Ayos! Nagkinaawatan damatlangan. Ayos. Oh my God, Tyrone. Mapantaida kitaan. Ha? Makiturog ta kadakwada. Anya? Ay, saan Alakit din. Maturugtan. Sige man langan. Maturog tan, Tyrone. Ay, ayatan ka, Elena. Sigurado ka kadi nga ay ayatan nakitan, Roland. Saan ka di apanagin ko kung nga agak dayta? Nakaamirisak. Idi nakita nga agkan. Ken arakupan na kadya katrabahwam. Diyak kayat nga da sabali alalaki ang mga rakop. Ken mangagagkan ka. Nasakit gayam. Roland, Ken naamiris ko ti kanayon nga ibaga kanyak ni mama. Ang nagasatak, tas sikat tinagbalin nga asawak. Napintas, ken nasingpat. Isungay ta, baliwan ta ti mangrugi. Sapay ko mata mapunas ti sakit tinakan mo kanyak. ipanagnak mo ang nagbalbaliw kan, Roland. Saan la asya ti maragsakan? No di pa'y kat, dagiti anak ta. Kastamot ta ni mamama. Agraman dananang kantatang ko. Ikarik, agbalbaliw akon. Saan ka nasaktan pa'y? Roland, Kayat ko nga daywam di lalaki akatrabahwam. Diyak kayat nga asitgan na ka. anyang haro ti kayat mong aramidak. Agikat ka ni ti trabahom. Agnegosyo ka laangan. Anya, Mangbangon ka iti negosyom. Mabalin na jewelry shop. Weno niya pa'y dita. kasta ti kayat mo? Wen, Okay. Aramidak ti pagayatam, Roland. Uy, intulod na ka ni Roland, Kan, sabali ti isam mo ita. Kas lalimawag ti rupam, friend. Blooming ka pa'y. Nagadukid din nga imbaga, mare. Panumat. Kat, kumusta kayon kanila kay mo? Nagkinaawatan kayo ka din? Oh, anya ti kaya ta sa hunday ta nga isam mo? Juan, mare. Nagkari ni Roland, di na konsaktan. Kat baliwan mi kano ti mangrugi. Oh, nagsaya at tikas na nga imbagana. Kat, kasanon ti babae na? Tsaka mo. Mabalin ang kasaritanan. Kat waswasan dan ti relasyon da. Sigurado ka? Ay, no maminsan. Sumkan ti panagduadwa kanyak. Ngam, ikak iti sabali agundaway ni Roland. Tapno ipanagnak na, tiin ka rin na kanyak. Sige. Sapay la ko mga rod. Taag sublin ti sigod ang naragsak a relasyon yung agasawa.
Oh, kat, kasanun jay awis ni Marjo. Nakababain mo't no di tay dumaray. Sapay namnamaan na mapantayo. Sige, awan parikot. Mapantayo. Patgan tayo ti awis na. Takayat kumat ang makita iti personal ni Marjo. Aday ta, nakapalas kayo na po. Kat di kay agal-aliko tag iti papanan nyo apas kan, ha? Wen Lola, Un Lola, Oh, kasano? Tyron, Cindy, intayon? Kat ni Roland, sa dino ti ayan na, Elena. Imunan ije kotse, mama. Ti kotse na, ti aramaten mi. Sige, ha? Akan anad kayo. inawag ako ni Elena. Kat agturong dan dito eh. Nasaya at nukastang. ket jay babae ni Roland. Inawis mo ka di, Marjo. Una, inawis ko ha. Di na namnamaan asa nga ilig ti pamilya ni Roland. Ngam, amangan doon niya ti mapasamak. Di kag danag, tadagor niya. Adda nakasaritak amang bantay iti garaw ni Shirley. Kay iti kanito adda kas taramida na, maatipada adagos. Dua pa'y anas kan nga imbitarang paylaang ni Shirley. Dito'y ama panagnakan. No asino at talaga't yung mas napatpatag kin ni Roland. Ni nga ta Elena, wano ni Shirley. Marjo, isun Elena ti asawag. No kasta, si kagayam ti asawa ni Roland. Nagpintas ka matgayam, Elena. Agyaman na, Marjo. Agyaman na ka, tadimaray kayo. Ado ti sa nga ilig. Ngumda kayo ti kang runaan. Tatalaga akayat ka makita iti personal, Elena. Ah? Nasingad nga mintirik na kadatay ron kan Cindy. Agasam, isuda pa yan ti may ditoy. Tapnula ang kasarita da ni Shirley. Agsangit da pa yan ngagpakpakasi. Nga adaywan na kumati amada. Natangkan ti puso ni Shirley. Marjo. Sorry, Roland. Ngampod no tinakunak. Agapoy ti day ta. Naasidagan tirik na kadagiti ubing. Kaya't ko'y da sarungkaran iti balayo. Mabayinak. Welcome kalata, Marjo. Namnamaag ti isa sarong karmon to. Oh, day giant tay babae ni Roland. Marjo, nakatugaw iti asidag ti daw. Napintas at talaga ti babae na. Isumat lagayam, anasulisog ni Roland. Napintas ni Shirley. Awan makunakan ko na. Oh, kasano? Aramide Monteplano, Marjo. Anya ti kayak asawan da ito eh. Ni Roland, kadua na ti asawa na. Juan, isulakit di day jay ti asawa na. Mabigbig ko. Kat kadua da dagiti duang ubing anak isarita idi kanya. Isumit lagayan. Adi na kun pagan ano ita ni Roland. Tanag sinubyandan iti awanan baing asawa na. At ita, gagayong ko adim maray, iti da ito akasangay ko. Kaya't kuman ayam amo dagiti kabarbaro agagayong ko. Awan sabali, nuditi ang kasawa a Roland kan Elena. Sigod ngam amok ni Roland. Namjak namnamaan ang nagpintas gayam ti asawa na. Roland, Elena, mabaling ka di nga umay kayo dito sango. Tapno makita da kayo dagiti gagayam ko. Oh, dadan dito sango gagayam. Naragsak pa nagkasangay mo, Marjo.
Naragsak apa nagkasangay mo, Marjo? Agyaw manok! Oh! Nangagyuti ko na da! Kiss ka no! Anya pa ilang aramidan nyo! Ag-kiss ka yun! Oh, sige. Elena, agkan ka no? Sige, si tutulo ka. Anya ti kaya asawan da ito, Roland? Sorry. Ngam imbagak matan awaswasan tan ti relasyon ta. Anya, Jak gaya maisukat ti asawak iti uray asino a babae. Roland? Ladingitag Shirley. Pakawanan na. Nga maglinipat tan. Mas naragragsakak no ti asawak ti adda iti danak. Roland? Sorry. Nga maglinipat tan. Daddy, umalkan. Intay ka no manganan. Or-orayan na ka ni Mami. Wen anak. Intan, Daddy. Anya ka di da ito, anapasama. Apayanas ka na masaktan ang unay, di kastoy. Nagsakit. Oh, kasano? Agpakada kami matan, Marjo. Happy birthday manen, Marjo. Umay kan to sumarong kar iji balay, Marjo. Uwan, Elena. Agyaw manak, ha? Ano? Inkan, Elena. Agur-urayan ka ni kada Roland. Iti kotse nyo. Okay. Uray da kami, Marjo. Agpakada kami matan. Agyaman kami, iti imbitasyon mo. Awan anyaman na. Sapay ko tagtultuloy ti panaggagayim tayo. Agdiretsotan iti balay mi, Joel. Itulod na kun. Di ka agdanang, tatangdanan ka. Saanan? In-drive ko lang matoy ko, Chem. Wala. Pagyamanak no kasta. Among ka di. Nakita ng agsangsangit ni Shirley. Nalabit, awinaswasan ni Roland ti relasyon da. Kastay ko na, Dan. Numang pasakit ka, masaktan kan tumat. Agbalatag tumatlakan ka, ti inaramid mo. Una, naimatangan pa yung amin ni Shirley. Ti panagin nagat da Roland, kan Elena iti sango. Nasayaan mo, nun ay matangan na. Ay, pimanmat ni Shirley. Ay na, kasi tinakunakon, no dakas ti aramid mo, dakas mat ti maganab mo. Pakawanan da kumatatang. Nanang, gaputa sinaktak ni Elena. Ngam ikarik. Sana na maulit. Ala, sapay ko ba nga raw da saanin a maulay. Ket agbalbaliw kan ba raw? Panunutom ko mahadag iti anak yo. Nalidayda no ada sa bali a babae iti biyag mo, Roland. Wananang, sana na maulit. Ikarik dayta. Baliwan mi timang rugi. Kat ikarik, ngagbalinan anaragsak ti relasyon mi nga agasawa. No naragsak ti relasyon yung nga agasawa, kayat na asawain, naragsak may ti pamilya. Nasken nga agbalin ko man anatibker ti relasyon niyo nga agasawa. Tapno saanen a maulay tinapasamak. Wananang, ikarik asaanin a maulit. Ay na, kamodyanan na abalayan. Nagsublin ti sigo daragsak ti pamilya da Roland. Wala pala yan. Katkas lamaad taan tayon sapay, iti may katlo nga apo. Ay ne, nagsaya atin lukas. Wan abala yan. Hindi na nagragsak tumanin no kasta. Sapay ko mga raud. Ay tit mabalinan tadadakkel matan da Tyrone kan sinday. Isu apa nawan bat siguro tapno maadaan da iti ade.
Wen nga rod abalayan. Sapay lakuma. No kasta, talaga nga ag-resign kan? Wan mare. Adan negosyo nga erugi. Maysa apagtagilakwan itibado. Ha? Wan mare. Okay na ang kanyak data. Kan at least, nalawa mo tinaalak a pwesto. Talaga adimon kayat diti opisina? Amo matantiga po na, mare. Sa bagay, maawatak. Agtong palaklangan ka ni Roland. Tapno awanan ti parikot. Mabit lang, Elena. Oh, Jake. Pudno ka di nga ag-resign kan. Nag-resign ako, Jake. Naamuha ko ni Melba tiga po na. Sorry ha. Siyak ti makaga po nga ag-resign ka. Sapay ko ma, tasaan nga agsakit tinaka mo kanyak. Saan? Nag-resign nag? Gaputa kasta ti kayat ti asawa. Sige nga de. Sapay ko ma, tag na nayon tiragsakyo nga gasawa. Nalpasan, Roland. Nag-resign ako na iti opisina. Nagtungpalak iti pagayatam. Agyamanak. Katsika, may panamnamam ka di? Asaan mo nasublan ni Shirley? Saanen? Sapay ko ma, tasaan ka nga agduha-duha. Kasanon no di nakasardengan nga awakan. Kat kayat na nga agkita kayo. Inblock ko ni Shirley. Kan awan pagdanagam. Gapot ajak kayaten asublyan pay. Roland, Naurnustan ti relasyon ta nga agasawa. Isu ajak kayaten adadailan pay. Amok nga da pa nagduha-duham. Ngam ikarikan ka. Sana na maulit ti panagbasol ko. ay ayatan ka. Awanin sa bali nga inayat ko. No di si kalaang. Ikarikmet, Elena. Awanan ti sabali nga ayatek. No di si kalaeng. Ikarik asaan akon apasulisog pay iti sabali. Agtinulong ta. Tapno agtalinaed anatibker ti relasyon ta nga agasawa. Juan Roland, agtinulong ta para ikinaranyag ang masakbayan dagiti anak ta. Ken agbalintupay nga anak ta. Anya? Una, ti kayat ko, madaan iti kabsat da tayron ken Cindy. Mas naragragsak no adda kabsat da. O sige, sumuro taklat ta iti pagayatam, Roland. Ditan gagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas, anapaulwan, relasyon. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, kan iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay, Panang Tarabay.